Şandî şima, şandî şima weş bo temaşegerê ercîyayê. Yewna yew programo Vîr û Vate de ma hê pîya. Mêmanî no bernameyê ma muzîkwan, deyîrbaz Sakîne Teyna ya. Ma no bername de derheqî rayîrwanîya Sakîna Teyna ya muzîkî de sohbet bikerê. Helbet ma çend deyranê Sakîna zî pêşkêşî şima bikerê. Hunermend Sakîna Teyna 1973 de Gimgim de ameya dinya. Zaf weş nîyo ma merdim serranê cinîyan vaco la ma va. Sakîna 1997 Îstanbul de awanbîyayîşê Navenda Çanda Mezopotamya de ca girewto. O wext koma Mezrapotam de sey vokalîst kilam vatî. Cuwa pey xeylek yew wext muzîk ser o kar nîkerdo, wina ayseno. Çimkî ay albumê xo yo verîn 2012 de veto. Sakîna 2006 ra nat ha Ewropa de cuyena. 2012 de albumê xo yê solo Royê Mi veto. O wext ra Viyana de cuyena, Viyana de orkestrayê cazî yê împrovîzî ya Viyana de xebitîyena, konseran dana, û tîyatroyê bi namê Fleischerei Experiment Theater de bi nuşte û kilamanê xo hunerê xo pêşkêş kena. No tîyatro, tîyatroyê kuçeyan o. Ma no derheq de Sakîna de sohbet bikerê. Ez tam nizana gelo îta de fonksiyonê aye çi yo, se kena, kay kena, kilaman vana, ma no derheq de tede sohbet bikerê. Sakîna yew mudet Mehmet Akbaş a pîya Ewropa de konser dayê. Mehmet Akbaş yew deyîrbaz o ku kirdkî kilaman vano, Pîran ra yo, Diyarbekir Pîran ra yo. Ma Mehmet de zî îta de yew program pîya viraşt. Mehmet zî Ewropa de, Almanya Köln de cuyeno. Yê ke Almanya de cuyenî baş zanî, kurdî bîn zî muheqeq baş zanî, Nurê Dilovanî esta, zaf zaf rind yo keman cinayox a ma vajê, kirdkî ma eşkenî wina vac, kemanvan a, wexto keman cinena zerrê merdim helnena. Yanî wina Sakîne û bi Nurê û Nazê Îşxan a, Nazê û Nurê bawer kena kênê xalanî yewbînê. Her di zî kurdê Ermenistanî zaf weş muzîsyenî we her di zî, Sakîna bi înan a pîya bi namê Trio Mara yew komê muzîk awan kerda. Û inî her hîrê cinî zafê dewletanê Ewropa de konseran danî. Ez bi xo zî şîya konserê înan. Amebî bajarê, nizdîkî bajarê mi Theater an der Ruhr de konser dabi. Ez şîya mi goşdarî kerdî. Înan bi namê Dêrî yew album zî vet. No album de texmîn kena 11 kilam estî. Heme zî kilamê cinîyanî, cinîyan serî û hetê cinîyan ra vajîyenî. Yanî no derheq de zî ma Sakîna de sohbet bikerê. Ne tebêr nayî de Sakîna honc Anadolu Quartet de pîya muzîk virazena. Nê zî ward kena çer tirkî muzîsyenî, înan zî pîya bi namê Pir Köprü yo album vet û pîya konseran danî. La esas nê serranê peyînan de Viyana de bi namê Sakîne û Frînz yo komeya esta. Bi na kom de zî pîya nê yo mudet cuwa ver, yo mudeto nizdî de bi namê Bendewarê Întîzar yew album vet. Û no semedê danasnayîş na albuma zî xeylek dewletanê Ewropa de û Almanya de zî çend bajaran de konser dayî. La seko şima heme zanî no pandemî ra, korona, vîrusê korona ra kes nişkeno konsera bido. Û her kena ê zî proje, tay proje yay vindertî, ma zî no rîya ra wazenê xo biresnê goşdaran. Ez zaf zaf spas kena ku Sakîna ma nişkit ame bî mêman ma, mi gereka cuwa ver qal biden ya, qusura ma tu zaf da pawitiş. Zaf zaf spas kena ku ti ameya ke ti çend qal vacî ma cuwa pê yo kilamê to goşdarî bikerê. Şewa şima bimano weş. Ê jî zaf zaf şa bîya ke şima mi dawet kerd. Sewa dawet kerdena şima jî zaf zaf spas keno. Silamanê xo ruşneno kesê ke nika ma goşdarî kenê. Weşî wazeno şima rê. Ez hên van ke ez persanê şima sera vinderî tayna beno rind. Yanî ez şikino nika nêvacî. Tamam, spas kena. Ma nika yew kilam goşdarî bikerê. Na rejî kerema xwu kilama romanî ma goşdarî bikerê. Bacê ma sohbetê xwu dewam kenî. Romanî ha romanî, ey la la romanî, romanî ha romanî, tek de la romanî, romanî ha romanî, ey la la romanî, romanî ha romanî, tek de la romanî. Belê, ma waşt bi yew kilama bihereket dest pê bikir, ez bawer kena hol bi. Sakîna, seke ma va, ti serra 90 de, yanî verê dest bi karê muzîk kerdo. La heta hema hema 2010 falan ti, yanî bi profesyonelî zaf pîyasa de çin a, yanî çira inê serran ti se kerd, ti çira inê serran de muzîk ser o kar nêkerd? Ez vacî muzîk, yanî jîyanê mi de her wext bî. Wextê ku ez doman bîyo jî mi kilamî vatêne. Mekteb de ez wextê ku şîyêne dibistan, mi mekteb de jî koroya de ca guretêne. Feqet ebe zonê kurmancî, ancî kirmanckî, mi ebe serê newayê mi dest çi kerd. Verdê mi tirkî vatêne. Şima seke zanê Gimgim de tay şarê ma yê Zazayî, mavênê dîna û zonê dîna de tayê ew têkilî tayê zayîf bî. Asîmîlasyon uca de zaf ebe qewet bî. Seba de mi tirkî vatêne. Feqet sera neway de ez kî wextê şîyo wendîş hetê Tirkîyayî, uca de mi tabî kamîya xo mi nas kerd. Tayê mi tevgeranê polîtîk mi nas kerd. Êdî mi dest çi kerd ebe zonê xo kilama vacî. Bado no, Pardon, ti çi wend, ti ka çi wend o unîversîte çi wend to? No, yanî beşê mi tayê girêdayê se vanê, protez ortez vanê ci ra. Wextê ke îşte hermê doşê mi ro însan benê ci ra protez virazenê ya, o, yanî o karê mi bî. Çîyê de zaf eleqeyê mi ra çin bî, yanî nêzano mi qey ew kerd. Weçinit ez nêzano ama yanî karê de tenduristî ra girêdayî bî. Evet. Feqet mi nêmê ca verda. Mi nêmê de wendişê xo ca verda. Şima zanê, seranê newayî zaf seranê ewk bî. Yanî hetê polîtîk de ma vanîme hareket. Hareket, yanî zaf germ bî. O taw mi mekeme de dest çi kerd, mi tayê mi waşt ez muzîkê kurdî de ravêr şorî. Feqet xebatê min ê polîtîk jî paralel bî yanî. Seba de mi xo, yanî mi fikir kerd, o taw zaf hevalanê ma şîyêne ko, yanî şîyêne xoverdîş. Seba de mi fikir kerd, o taw mi va, yanî teyna ebe huner nêbeno. Mi verê xo da koa. Ez şîyo ko, yanî seranê derg ez uca de bîyo. Seba de mi nêşkêne ez, yanî muzîk zaten xebatê mi, yanî têkilîyê min muzîk çin bî. Uca de gegena ma xo xo de kilam vatêne. Ma nêşkîne zaf muzîk jî goşdarî kîme yanî. Bado ez 2006 de onca amo Ewropa, ay ra tepîya mi êndî seke vanê giran giran dest çi kerd onca muzîk ra mujîl bî. 2010 de jî tam profesyonel mi dest çi kerd, yanî mi teyna muzîk viraşt. Seba de seranê ke ez koa de bîyo, ancî polîtîk aktîf bîya, mi muzîk nêkerdêne, yanî seba de şar mi nas nêkeno. Pekî no ke do albumê xo yo verîn, tu bi çi şartan de viraşt? Yanî ma vac kilam, qal, muzîk aîtî kam bi, kam to rê yardim kerd, tu bi xo niştene, bi xo muzîk viraştene, embazê bîn bî? Tabî, royê mi xebatê de, seva mi zaf xebatê de taybet o ez vacî. Hem albumê min ê jûyen o, hem jî se, yanî çîyê de o taw kamcî hest, kamcî fikir zerrê mi ra derbaz bîyêne, mezgê mi ra derbaz bîyêne, mi hîs kerdêne kulînê album de ca guret. Yanî piştî 20 seran ebe karê polîtîk tu mujîl bena, xafta tu vana ez muzîk virazeno. Yanî no karê de seva mi zaf zaf taybet bî. Ez zaf newe bîya, mi no pîyasa yan jî no bazar mi zaf rind nas nêkerdêne. Feqet şansê mi de nîyanên bî, mi birayê xo de kar kerd. Jû birayê mi esto, muzîkvan o, o jî deyîrbaz o, muzîk wendo xo ra, konservatuar qedêno. Ez bawer ken, texmîn kena o folklor ser zî zaf xebitîyayo. Yanî Yilmaz nîyo? Nê, nê, di birayê mi estê. Jû birayê mi folklor sera konservatuar qedêno. Birayê min o bîn teyna muzîk wendo. O, Erdem Beyazgül. Erdem seva albumê mi, zaten 10 kilamê album de bî. Kulî kilamê mi ey aranje kerd, jû jî çar enstrûmanî cinitî. O saz dano piro, gîtar, flût, jû jî se vanê no kemançe esto ya, qabax kemançe. Ey da pira. Û jû jî ma hetê Köln de, o taw min hetê Köln de ez mendêne. Mi gel, yanî xeylî muzîkvanî mi nas kerdî. Nurê û Nazê jî pîya çend kilama de îna jî da piro. Mehmet Akbaş ebe vokalanê xo yardim da mi. Tayê kilamê mi bi xo bî, yanî mi bi xo nivîsnabî. Tayê kilamî jî tradîsyonel, yanî kilamî şarî bî, ma newe seke vacî aranje kerd. Tamam. Yanî seko, semed ko seva ke şima Dêrsimij bo seva. Seba ke ez keyê to binê nas kena, ez texmîn kena şima de pîrtîyê esta dedetîyê. Yanî birayê to yo folklor ser o kar keno, ez mi eşnawito zana. Xo Yildiray embaz ma, ma pîya ziwan ser xebat kerde. Yo muzîsyen o ti vana. Yanî kîye de muzîk bi, kîye de kesî cînayne pîlanê şima ra? Nika, seke mi va mi çimê xo kerdîya, muzîk çê ma de bî. Maya mi vengê xo zaf rindek o. Pîyê mi jî. Pîyê mi saz dêne piro, maya mi jî kilam vatêne. Hatta jû dolime Köln de mi jû konser viraşt, maya mi, konserê mi de maya mi jî vecî mi ra jû kilame vate. Yanî qarşîyê 200 pîyayî maya mi vecîya kilam vatê. Jû jî çê ma de ti zana no tradîsyonê Alewîya de saz cayê de zaf zaf, cayê xo de zaf taybet esto. Çê ma de her waxt nîya duwar de saz dardê kerdê bî. Her çar birayê mi jî saz dêne piro. Mi jî kilam vatêne. Wextê ku mesela ma mekteb de nê şew yan jî konserê mektebî bîyêne, çar birayê mi mi rê danê piro, dêne piro, ez qijê bîya. Yanî hona bejna mi qasê dîna bîye ke nîştêne ro sandalî sera. Mi jî kilam vatêne. Yanî seba de jî çê de muzîk, huner, her waxt ez şikîn vajê bî. Xalanê mi jî, hetê xalanê mi jî mesela saz danê piro, kilama vanê. Yanî çê ma de hunermendî ez vacî zaf ê. Belê. Nika ma yewna kilam goşdarî bikerê. Cuwa pê ez yena Trio Maria ser. Yew zehmet niha kilama Usar ma goşdarî bikerê. çim to rê berbayî. Hesrê çiman bîyê nexse reştê deryayî. Eyro to rê welat şi to rê berbayî. Hesrê çiman bîyê nexse reştê deryayî. Heval gonya to zê awa zelale, nalanê welatî aw dana, no sosin benê gewî usarê no. Heval gonya to zê awa zelale, nalanê welatî aw dana, no sosin benê gewî usarê no. Heval gonya to zê awa zelale, nalanê welatî aw dana, no sosin benê gewî usarê no. Heval gonya to zê awa zelale, nalanê welatî aw dana, no sosin benê gewî usarê no. Belê, usar yeno tede yo hêvî esta. Mi meraq kerd, qal û muzîkê kam ê gelo? Na kilame mi nivîsna, yanî qal û muzîkê yê min ê, yê min o. Tabî no, na grupa ke ma pîya da piro, Vîyana de ci ra vanê Akustik Diaries. Jü projekte de 14 muzîkvanî pîya sane serayî. Mi na kilame seva hîrê cinîyê kurdayê ke Parîs de amê kiştene, û seva Sakîne Cansiz, seva di hevalanê bînî mi nivîsnay. O taw ke mi heşna Sakîne ama kiştene, yanî fikrê dinyane ame mi ser, mi va êdî nêbeno bihar. Usar nêno. Bado jî mi fikir kerd, mi va nê cinîya xoverdo, xo teslîm nêkerdo. Jîyana dîne de xoverdayîş her wext bîyo. Seva de însan gerekî nîya mefikrîyo. Mi va yanî gonya şima bena awe, resena deryaya, yan jî gul û sosîn benê ya. Yanî seva de mi, seva nê cinîya mi nivîsna. Merdim, însan gera bêhêvî nêbo yanî. Bêhêvî hol nîya tabî. Ez bêrê çi projeyê an jî koma Trio Maria ser o. No proje bi çi armanca şima viraştan na grup, yanî çira Trio Maria, mehne Trio Maria çi ya, şima çi gure karî kerdî, yanî album de çira têna kilamê cinîyan ser o û hetê cinîyan ra? Nika no xeyalê mi bî, ez vacî, çunkî seranê dergî ez wertê tevgerê cinîya de mendo, hereketê cinîya de mendo. Ez ebe qeweta cinîyan zaf bawer kena. Mi waştêne ke muzîk de jî no reng, rengê cinîya tayê ma bimusîme. O taw no xeyalê mi bî, mi nazê xo ra mi Ermenîstan de nas kerdêne, mi maya dayê nas kerdo, yanî çê dîna jî çê de hunermendê kulî. Mi maya dayê nas kerd, bado mi Almanya de nazê jî nas kerd. Mi nûrê jî mi çê birayê xo de dî. Aye keman, dersê keman dêne birarzayê mi. Mi pers kerd, mi va nûrê çîyê de nîyanên, yanî fikrê mi de nîyanên esto ke ma cinîyê kurd ma jû kome virazîme. Va çimanê mi ser. Ay jî waşt. Ma bado nazê de qesî kerd, nazê jî qebul kerd. Bado jî ma waşt jû name bivînîme. Nika ma ra nameyê de zaf bi reng o. Mesela nameyê Ewropî estê ma ra. Ez nêzano wateyê de çik o, ama Almanya de zaf cinî estê nameyê dîna ma ra. Yanî jû şar rê zaf rehet o ku qesî bikerê. Yanî nameyê de xerîb nîyo. Ê bîn jî manayê de seba ma yanî muhîm bî. Ma ra. Yanî seke bi zonê ma ma vanê ma ra şima rê. Yanî çîyê de nîyanên, mana de nîyanên bî. Jû jî ma yê. Yanî hetê Ermenîyan de dayîk ra vanê ma, ma vanîme ma yê. Mesela Erebî cinîya ra vanê mar'a. Seba de min, yanî nê wateya kulî mi ard têlewe, mi va namê de rindek o yanî. Trîo jî seba goşanê şarê Ewropî şîyê de xerîb nîyo. Yanî êno wateyê hîrêyî. Muzîk de, çunkî jû jî ewkî de muzîkal o. Yanî mesela tu seba di kesa ti vana duo, seba hîrê kesa vana trîo, seba çar kesa vana kvartet. Beno ponc quintet. Yanî nîya seba ke şarê Ewropî jî ma goş nano ma ser, îna rê jî xerîb mebo, ma va trîo ma ra. Ma 2011 de, yan jî 11 de, ma konserê xo jûyên ma viraşt Vîyana de. Bado jî ma xebatê xo dest çi kerd. Belê, yanî şima tabî kilamê klasîk ê, la bi hacetanê modern a. Şima no senî harmonî kerd? Nika Nazê, şima belkî, yanî goşdarvanê ma jî xo ra belkî zanê, aye no jî muzîkê, yanî tarîxê muzîkê kurda de çîyê de zaf zaf muhîm o goreyê mi. Aye jû kite seba metodê pîyanoyî nivîsno Nazê. Verdê ci mesela Cemîla Celîl bîya pîyano cintêne. Feqet kitebê daye an jî metodê daye destê ma de çin ê. Ama Nazê seba pîyanoyî no kitebê nota nivîsna. Nê kilamê kiteb de cayê xo guretî, mesela Desmala Mi, Zembîlfiroş, Romanî, nê kilamê ewk bî, klasîk bî. Hetê Erîwan de şima zanê kurdê ma uca yê, seba muzîkê kurdî ez van yanî zê astikê mîyanê ma yê. Yanî qasê ku Kurdistan de ma zonê xo qesî nêkerdo, ma muzîkê xo nêviraşto, îna viraşto. Û muzîkê ma, seke vanê serê saya dîna, hetanî rojê îro amo, ewro amo. Ê Nazê û Nûrê jî çêyanê dengbêja de bîyê pîl. Yanî muzîkê kurdî zaf rind nas kenê. Xo babî Nûrê jî dengbêj o yanî, Dilovan. Çêna Dilovan ya. Ya, çêna Dilovan û kalikê daye jî Reşîdê Baso. Kalikê daye jî dengbêjê de ewk o yanî, xurt o. Pîyê Nazê jî xo ra, Apê Îşxan, kilamê mesela, tayê kilamê ma yê klasîk estê, ez nika nîyamê mi vîrî kamcî kilam bî, zaf êno naskerdene, yanî pîyê daye viraşto. Pîyê daye nivîsno. Seba dê ma va, yanî muzîkê kurdî û klasîkî ebe enstrûmanên rojavayî klasîk ma teze şirove kîme, hela çîyê de senên vecîno orte. Jû, yanî enstrûman cinêtene de, cinîyê kurda ê ke nika emrê dîna 20, 25 serî yan jî 30 serî tayê ravêr şîyê, feqet ê ke emrê mi der ê, yanî ê ke 40 ra tepîya, ez 47 serî yo, yanî zaf ez vacî enstrûmantalîstê ma çin ê. Yanî mixabin çin ê. Yanî ma no firsend welat de destê ma de nêbî. Feqet Ermenistan de şar hona domanê dîna qij bîyê, ruşno pîyano, ruşno keman, seba de nê, yanî Nûrê û Nazê seba muzîkê kurda ez van, cayê dîna zaf zaf bi qîmet o. Yanî ya muzîkê ma jî nas kerdêne, muzîkê Ermenîya jî zaf rind nas kenê. Û jû jî îta de jî şîyê Rûsya de jî muzîk musê. Îta Almanya de jî xo rê şîyê onca muzîk musê. Nukîye de zaf rind o, yanî însan şikîno zaf sentezan virazo. Yanî muzîk zaf rind nas kenê. Jû jî Nazê xo ra kompozîsyon wendo. Yanî karê dayê xo ra kompozîsyona nivîsnena, yan jî aranjmana virazena. Seba de jî zafêrî Nazê kilamê ma aranje kerdî. Gegêna jî ma pîya, pêro pîya ma fikrê xo vat. Ma albumê xo desinde ewk de, Bielefeld de, hîrê rojî ma jû salone gurete. Uca de ma hema zindî qeyd kerd. No mesela zindî mi to de, yanî çend roportajon to de jî esto. Mesela zindî album qeydkerdî sinî beno, mi no be to de ez nizana, mi no newe eşnawitene, sinî beno no? Ya. Nika albumê Royê Mi mesela, ez to ra vacî. Eger ke 15 muzîkvanî nê album de cayê xo gureto, her roj ma seba jû muzîkvanî stûdyo kîra kerd, o amo xo rê bêşê xo do piro şîyo. Nê kulî bado, nê kulî amê mîks kerdene ya, mîks ya. Belê, belê. Albumê Trio Marayî û albumê Anadolu Quartet û albumê Sakine and Friends, yanî hîrê albumê nê peynîyenê, ma eke ponc muzîkvanî me, ma kulî pîya nîşenîme ro, kulî pîya danîme piro, kulî pîya vanîme. Seg şima konser bidî? Heya, xora albumê Anadolu Quartet ma Bielefeld de het, tam konser de onto. Ama tabî no ebe mîkrofonê normalî mirov nêkeno. Yanî mirov sîstemê de henên uca de hazir keno ke kanalê cîya cîya seva her enstrûmanî însan hênî qayît keno. Yanî ewê sîstemê vengî zê konseranê normalî nîyo. Belê. Tamam. Yanî seba ke kanal kulî cîya cîya bêrê qeyd kerdene, eke tayê xeletî ca de bî, însan şikîno bado duz kero. Feqet ma çî dinyanên viraşt. Yanî o çî de zaf ewk ez van, raşt o. Yanî çunkî nika rojê îro de însan ke zaf zaf xirab kilama biwano jî, ebe teknîk mumkun o, însan şikîno herfê herê rindek weçîno, biyaro, ya, qeyd kero yanî. Çî dinyanên ez van yanî daha tayêna rindek o, tayêna raşt o. Ya raşt o, gereka, tabî, hunermend gereka xo bawer bo. Yanî her hunermend ez bawer nîkena bieşko, yanî ona ganî, stûdyo de ganî biwano. Ma nika reyna yew muzîk goşdarî bikerê. Tamam. Niha ma kilamê Berxam goşdarî bikerê. Ma sohbetê xo dom kenî. Kilama Berxam. Belê. Çendna grup ku tu pîya xebitêna estî, Anadolu Quartet û Sakine and Friends. Ez bawer kena nê her di gruban de zî solîst ti ya. Yanî to, kewna solîst esto, yanî solîst tê esta, an ti tena ya solîst her di gruban de? Anadolu Quartet grupê de xoser a, ez meymana dîna wa. Wextê ku ma pîya kilama vanîme, gegena Ahmet Tirgîl, yanî kemancîyê yewin, o jî kilama waneno. O bi xo hetê Deryayê Sîyayî ra o. Feqet zonê ma zaf rindek kilama vano. Yanî hetê Dêrsim de memostatî viraşt kerdo. Malim bîyan uca de. Seva de zonê ma zaf hes keno. Xora maya lacê de jî şarê ma wa yanî. Zonê ma qesî kena. Memosteya zonê ma wa. Seva de o jî gegena kilama ma pîya vanîme. Feqet Sakine and Friends de ez teyna ra. Ê bînî kulî enstrûman danê piro, ez kilama vano. Çima, yanî seke mi goşdarî kerd, to konseran de û roportajan to ra falan, ez zana ku şima çar panc ziwanan de kilaman vanî. Şima kam ziwanan de kilaman vanî û çira şima hem ziwanan zafan de kilaman vanî? Yanî şima wazenê çi mesajî bidî bi no, na xebatê xo ya? Ya no seva mi zaf, zaf, yanî zonanê bînan de kilama vatene seva mi çîyê de ewk o, yanî muhîm o. Ez kurd a, ez wazena ebi zonê xo zafêrî vacî. Tabî yanî bêguman. Feqet yanî ez wazen ke zonê coğrafya ku ma têra amayîme, zê farsî, ma vacîme tirkî, yunanî, ermenîkî seva mi o zaf zaf girîng o mesela. Kilam vatene seva mi çîyê de ewk o, çunkî kesê ki goş nanê ma ser, nê, no coğrafya ra ênê. Nika mesela grupa min a Sakine and Friends de îranicî estê, katalanî estê, avusturyayî estê, tirkî estê û ez a. Yanî ma wazenme ke zonanê xo kulî biyarîme têlewe, mesajê dinyanên bidîme. Yanî zonî, kulturî nêbenê dişmenê jubînî. Ebe na saye belkî însan şikîno kulturê de newe no, çunkî herêmê ku ma ci ra amayîme, ma vajîme nakokîyê polîtîkî estê, feqet nê nakokîyê henî bîyê zaf ke mavênê şara de û kultura de jî esto. Yanî tamulê şarî çin o ke goş bidero zonê de bîn ser. Ma jî wazeme ke ebe nê tayê de kulturê de newe, yanî nêzano tabî çiqa ma şikîme nê ewkî serkewtene berayê ma ya nê, nêzano ama hetî, pek hetî telafuza problem nibeno. Yanî mesela çend embazanê tirkan nas kena, yanî heta ma yew deyra kurmancî ya, yan zî kirdkî, kirmanckî danê ci vatiş, ya zerrê ma decena. Yanî nişkenê telafuz bikerî. Tu de hetî telafuza problem nibeno? Pekî enî ziwanan bînan de vatiş. Aha, seva mi çîyê de ewk nîyo, yanî ez zona ra zaf hes keno. Ez hîrê zaravê kurdî qesî keno. Yanî ma vajîme kurmanckî, kirmancî, kurmancî, kirmanckî û soranî jî ez qesî keno. Farsî jî ti zana zaf nêzdîyê zonê ma o, yanî hetê ewk de tirkî xo ra qesî kenme. Yanî seva mi nêbeno problem. Wextê ku ez kilamanê ermenkî vano, Nûrê û Nazê xo ra ermenkî zanê, ez îna ra pers keno. Yanî kotî de ma gerek ez dîqet bikerî. Yanî ez wazen ke wextê ku ez biwanî çîyê dê raşt ewk kerî. Ama ez vacî heta nika muzîkvanê ke ez îna de xebetîna kulî zaf zaf rind ê yanî. Çunkî hes kenê, zerrê dîna yakerdê yo. Ez ê Merdim yanî hes bikiro eşkeno virazo. Tabî. Yanî ti, mi hetî Çewlîg ra kilam dayî arîye. Bi namê Kilamê Deyrê Çewlîg yo kitab de çap kerdî. Zaf cuwa verda, mi nizanen çi yo. Zaf ax çingê kafir bavê zaf yerena kilamanê ma de. Bacê, yanî ma pê hesey ke ax çing kênaya yanî, kênaya kafir bav. Hetî Gimgim de deyîrê ermenkî, yanî estê, yanî şar de. Mesela ma hetî çinî maalesef. Yanî deyîr ko şar vaco çinî. Nika kewrayê ma hetê Gimgim de mesela jû çêyê de girs estbî, kewrayê ma yê. Tabî bîyê bisilman ama ermenî yê, ma zanîme yanî îna bado bîyê yanî bisilmanî. Ebe zor bîyê bisilmanî. Hetê Gimgim de ma ne kilamê ermenkî nêheşnê. Ama çîyê de zaf enteresan esto. Ma veyvanê xo de dewê ke Zazayê, ebe kurmancî kilama vanê. Mi no eşnawito zaf. No het Gimgim de, hetê Soreg de zî wina yo. De, yanî veyvan de kirmanckî kilaman vanê. Ma zî veyvan de kirdkî kilaman vanê. Yanî ma heme veyvan xo de kirdkî kilaman vanê. Ma belkî dîqet kerdo, berxa mi usar, her urdmîna jî kilamê min ê, mi nivîsnê. Yanî ew ke seva şînê, şîn, kilamê şînê zafî. Ez van no jî herhalde hetê no ew ke girêdanê ma hetê Dêrsim ser ez van herhalde êno. Çîyê de rind o jî ez van, yanî çunkî ebe di zonanê cîya tu bena pîl, kurmancê ma yê Gimgimî zonê ma jî qesî kenê. No jî canê bîn de çin o. Yanî zaf kurmancê ma yê Gimgimî kirmanckî jî qesî kenê. No çîyê de zaf rind ez van. Yanî feqet nê, kilamanê ermenîkî mi bado yanî, mi zaf zaf herê musan. Belê. Belê, ez zana çend projeyê tey bîn zî estî. Ma tu wazena no behsê no projeyanê xo bikir, xo wext ma de zaf nimend. Ya. Ma cuwa pê bi yo kilama qedinenê. Nika projeya bîn jî zaten, yanî Sakine and Friends Trio ma ra Anadolu Quartet, ez ya kerdî ya zaf projanê bîn de jî xebetîno. Nika ebe hîrê cinîyan, Çiğdem Aslan, Gülseven Medar, xora romanî şima da piro o performans ra bî. Namê ma Kurdish Female Voices. Yanî vengê cinîyanê kurdî. Ma nika jû projeyê de newê dest kerdo. Konserê ma bî, ma gerek hetê Malmö de, Swêd de ma konser biviraştêne. Seva pandemî nika ma îptal kerdo. Sera bînê 2021 de belkî ma onca no pandemî ke eger derbaz bî, ma şikînme zafêrî xebatê xo bikîme nê hetan de. Çiğdem Aslan, yanî mi goşdarî kerd, îta CD album yê zî esto, Rembetîko vana, yanî o zî zaf enteresan o. Yanî yew kêna kurd a, muzîk Rembetîko cinena, yanî va. Tabî, tabî, muzîkê Rembetîko cinena, jû jî Rembetîko de albumê dayê Almanya de xelatê de zaf girs guret. Yanî Beste Platte, yanî albumê herê baş guret. Yunanî nêzanê ka kurd a. Yanî kes înam nêkeno, bawer nêkeno ku kurd a. Belê, belê. Yanî hevala. Ma ame peynî bernameyê xo, ez zaf zaf spas kena. Ti ma nişkit ameya, ma yo sohbeto weş bi hetê mi ra. Temaşevanê hêcayê, ez ma hên ameyo peynî yo bernameyê xo. Ez zaf zaf şan şima weş bo. Înşallah 15 roj cuwa pê, hêna roja çarşembe saet Ewropa 6, saetê Kurdistan 20, ma pîyayê bimanê weşîye de heta di heftê bîn. Sakîne, kerem ke xalê xo peyên. Ez jî zaf zaf spas keno, şima berxudar berê. Ez kulî şarê ma yo ku ma goşdarî keno, ez îna rê canweşîye wazeno, şewê de rindek wazeno, rind qaytê xo kerê. Ya, şewa şima bimano weş. Ma na bi kilama şîrin bernameyê xo qednenî, bimanê weşîye de. Lebana hunalinde delin şahî gulan royî. Li meyxana seday şinde delin pîrî muxan royî. Şîrîn şîrîne şîrîn şemame, setînet bînim xewim herame. Şîrîn şîrîne şîrîn şemame, setînet bînim xewim herame. Bexwanet bînim xewim herame. Delin bilbil dinarîne, kewa gul gulşenî çoy kit. Del aramî nema qurban, ke aramî dilan royî. Şîrîn şîrîne şîrîn şemame, setînet bînim xewim herame. Tînet bînim qewim heram e, reqwanet bînim qewim heram e. Çi şîn û ro çi hawarey, le nav xelqê murîdaney. Meger qaçax Semerqendey, le nav sahib dilan royî. Şîrîn şîrîn e, şîrîn şemal e, satînet bînim xewim heram e. Şîrîn şîrîn e, şîrîn şemal e, satînet bînim xewim heram e. Bexwanet bînim xewim heram e. Şîrîn şîrîn e, şîrîn şemal e, satînet bînim xewim heram e. Şîrîn şîrîn e, şîrîn şemal e, satînet bînim xewim heram e. Şîrîn şîrîn e, şîrîn şemal e, satînet bînim xewim heram e. Şîrîn şîrîn e, şîrîn şemal